ওকে পৰীক্ষালৈ মাজত কিমান দিন আছে ইয়েস এদিন আছে গতিকে ভয় কৰিব নালাগে বিন্দাস থাকক ওকে প্ৰথম কোৱেশ্চন ইয়াত কৈছে which type of line is used to represent hidden edges in an engineering drawing continuous thick line dash line scene line dotted line ইয়াৰ কাৰণে মই আপোনালোকক এখন চাৰ্ট দিছো লাইন ডেসক্ৰিপচন এপ্লিকেশন এবাৰ চকু ফুৰাই দিয়ক আই থিংক আপোনালোকে পঢ়িছে তথাপিও মই এবাৰ মনত পেলাই দিছো ইয়াত কি হ'ব এনসাৰ yes অপচন বি কাৰেক্ট হ'ব আৰু এটা কথা চাওক ইঞ্জিনিয়াৰিং ড্ৰয়িংৰ পৰা যিকোনো কোৱেশ্চন আহিব পাৰে যদি আপোনালোকে ফাৰ্স্ট ইয়াৰ বা সেকেন্ড ইয়াৰত ইজিলি পঢ়িছিলে ভালদৰে তাৰ যদি সৰু সৰু বস্তু কিছুমান মনত ৰাখিছিলে তেনেহলে হেল্প হ'ব আৰু যিসকল অটোকেডৰ লগত জড়িত হৈ আছে ড্ৰয়িংৰ লগত জড়িত হৈ আছে তেওঁলোকে কৰিব পাৰিব আৰু এইবোৰ জানিব লাগিব পিছত এস্টিমেট কৰিবৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ঠিক আছে বাৰু এতিয়া আমি কোৱেশ্চন কৰো তাৰ পিছত ইয়াত কৈছে যে দা টপ ভিউ অফ এন অবজেক্ট ইন ইঞ্জিনিয়াৰিং ড্ৰয়িং ইজ কল্ড টপ ভিউটোক আমি কি কওঁ এলিভেশন প্লান সেকশন প্ৰফাইল কি কওঁ yes প্লান ভিউ কওঁ তাৰ পিছত এখন মই এটা আপোনালোকক ড্ৰয়িং দিছো এটা এটা ৰেপিড চেন ফিল্টাৰৰ হয় মোক চাই কক এটো কোনটো ভিউ হয় ঠিক আছে কব পাৰিবনে নোৱাৰে মোক জনাব নেক্সট কোৱেশ্চন ইয়াত কৈছে হোৱাট ইজ দা ষ্টেণ্ডাৰ্ড সাইজ অফ এন A2 ড্ৰয়িং শীট এজ পাৰ ISO A2 ড্ৰয়িং শীটৰ ষ্টেণ্ডাৰ্ড সাইজ খুদিছে আপোনালোকে বেলেগ নহলেও A0 পৰা A4 লৈকে মনত ৰাখিবলৈ ট্ৰাই কৰিব মিলিমিটাৰতে ৰাখক বা সেন্টিমিটাৰতে ৰাখক কনভাৰ্ট কৰি ল'ব পাৰিব যিকোনো এটা মনত ৰাখিলে হৈ যাব ঠিক আছে গতিকে A2 কি হ'ব 594 mm into 420 এটো লেংথ ইনটু উইডথ আছে বাট এটো উইড ইনটু হাইটত আছে ঠিক আছে এবাৰ চাই ল'ব as per IS 456 2000 what is the maximum free water to cement ratio of an M40 grade of reinforced concrete under extreme exposure conditions so ইয়াত সকলোবোৰ বস্তু দিয়ে দিছে ইমান চিন্তা কৰিব নালাগে তো সো যেতিয়া আপোনাৰ exposure condition কি হ'ব extreme minimum reinforced concrete আমি গ্ৰেড কি লওঁ M40 maximum water cement ratio কিমান 0.40 এটো আপোনালোকৰ মনত আছে আই থিংক যদি নাই এতিয়া এবাৰ চাওক ভালদৰে মনত ৰাখক কি হ'ব 0.40 তাৰ পিছত নেক্সট কোৱেশ্চনটো মন কৰক ইয়াত সেম কোৱেশ্চন কৰিছে ইয়াত কিন্তু অলপমান চেঞ্জেস কৰি দিছে যে what must be the minimum grade of concrete to be used for a reinforced concrete structural element that is exposed to moderate exposure condition ইয়াত minimum grade খুদিছে reinforced concrete আৰু exposure condition কি দিছে moderate ঠিক আছে তো reinforced concrete condition moderate minimum grade of concrete কি হ'ব M25 ঠিক আছে তাৰ পিছত ইয়াত কৈছে যে a concrete of M60 grade obtains a cube strength of 80 MPa ঠিক আছে if the cube strength is to be considered as the characteristic strength এটা বস্তু মনত ৰাখিব আমাক গ্ৰেড দিয়া আছে M60 okay আৰু cube strength টো দিয়া আছে 80 megapascal but clearly আমাক মেনশন কৰি দিছে যে if the cube strength is to be considered as the characteristic strength then the modulus of elasticity newton per mm square shall be approximately equal to ঠিক আছে answer to the nearest 1000 value so ইয়াৰ কাৰণে আপোনালোকে APSC কে কি লব yes 80 megapascal লব বাকি ইউনিট কেনেকৈ কি কনভাৰ্জন কৰে কি কৰে নকৰে ক্যালকুলেশন কেনেকৈ কৰে ইয়াত বহুৱাই দিয়ক মডুলাস অফ ইলাস্টিসিটি পাই যাব ঠিক আছে তাৰ পিছত ইয়াত কৈছে যে the standard deviation for M25 concrete is M25 ৰ কাৰণে standard deviation কিমান হ'ব 20 আৰু 25 ৰ কাৰণে 4 হয় ঠিক আছে তেনেকৈ M30 পৰা 50 লৈকে কিমান হ'ব 5 হ'ব as per IS 456 2000 ইয়াত কৈছে what is the maximum permissible limit of organic solids present in water used in concrete mixing as per IS 456 2000 organic solid কিমান 200 mg per liter তেনেকৈ inorganic sulfate এবাৰ চাব সাইট হৈ দিছে যেটো মাজত এদিন আছে এখিনি বস্তু মনত আছে বুলি মই আশা কৰিছো যদি নাই এতিয়া এবাৰ চাই মনত ৰাখিবলৈ ট্ৰাই কৰক the next question ইয়াত কৈছে what is the minimum grade of concrete in sea water or which is exposed directly along the sea coast in the case of plain concrete as per IS code 456 2000 এই কেইটা কোৱেশ্চন অলপমান লিংক আছে ইয়াতে আপুনি এনভায়ৰনমেন্ট বা এক্সপোজাৰ কন্ডিশনটো চাব লাগিব তাৰ পাছত আপুনি সেই যিখন ইয়াৰ আগত মই দিছিলো টেবল হেখনলৈ যাব লাগিব ইয়াৰ আমাক কি কৈছে যে contact what is the minimum grade of concrete in sea water কৈছে or which is exposed directly along the sea coast গটিকে ইয়াত যদি চাই তে কোড পঢ়িব আপোনালোকে ভালদৰে মনত পেলাওক যে concrete surface exposed to severe rain নাই concrete surface exposed to sea water yes very severe হ'ব ঠিক আছে গটিকে exposure condition টো আমি কি পালো very severe এতিয়া ইয়াত আহক ইয়াত আহাৰ লগে লগে very severe ত আমাক কি কৈছে প্লেন কৈছে নে RCC কৈছে প্লেন কলে নে reinforced cement কলে কত গল
প্লেন কৈছে এটো মনত ৰাখিব প্লেন কয় নে ৰেইনফোৰ্স কয় হেতু আপোনালোকে মন দিব লাগিব গতিকে যেটো প্লেন কৈছে কন্ডিশনটো কি হল ভেৰি সেভিয়াৰ yes very severe plain minimum grade কি হ'ব M20 বুজি পাইছে কেনেকৈ কৰিব লাগে কজল M20 আছে নে yes option B correct হ'ব তাৰ পিছত the difference in 7-day compressive strength of cubes or cylinders prepared with impure and pure water should not differ by more than 10% এটো is equation তাৰ পিছত which of the following methods is used to forecast the population of old and very large city old and very large কি হ'ব সব old আহি গল ন arithmetical increase method next question the distribution system in water supplies is designed based on peak hourly demand আৰু coincident of draft ঠিক আছে গতিকে কি হ'ব greater of B and C তো এই দুটাৰ ভিতৰত আমি যেটো greater হ'ব তাতে distribution system ডিজাইন কৰা হয় ওকে তাৰ পাছত the value of Poisson's ratio of concrete lies approximately in the range of কিমান আছিল 0.1 to 0.2 ঠিক আছে next question ইয়াত কৈছে যে as per provisions of IS 456 2000 what will be the value of flexural tensile strength of M25 grade concrete okay আপোনালোকৰ সন্মুখত দিয়া হৈছে 0.7 into FCK characteristic strength উলিয়াওক কৰক বহুৱাই দিয়ক কি হয় আনসাৰটো নিজে উলিয়াব পাৰিব which IS code gives details regarding water to be used in concrete এইটো অলপ আগত আমি লিষ্টখন টেবুলখন পঢ়াই আহিলো IS 456 এ আমাক কয় কেনেকুৱা টাইপৰ water আমি ইউজ কৰিম ঠিক আছে কিমান হ'ব লাগিব permissible limit organic inorganic next question ইয়াত কৈছে যে according to IS 456 the number of grades of standard concrete mixes standardত কিমান হ'ব M25 ৰ পৰা M60 লৈকে কেইটা আছে এটা দুটা তিনটা চাৰিটা পাঁচটা ছটা সাতটা আঠটা yes 8 হ'ব ঠিক আছে amendment মতে আগৰখনৰ মতে নহয় ঠিক আছে সো ইয়াতে সেইকাৰণে 2000 লিখিয়ে দিয়া নাই ওকে যেটো লেটেস্ট amendment হৈছে আপোনালোকে জানে then বাকি গ্ৰেডবোৰ চাই থৈ দিব ordinary concrete high strength concrete standard concrete okay আপডেটবোৰ এবাৰ চাবলৈ ট্ৰাই কৰিব হয়তো ময়ো পিছ পৰি থাকিব পাৰো ইয়াত কৈছে the factor of safety for steel and concrete are same steel is lower than that of concrete steel is higher than that of concrete none of the above কি হয় factor of safety yes steel is lower than that for concrete কিমান লয় জানেনে the minimum cement content in reinforced concrete as per IS 456 in kg per meter cube so আমাক একো কন্ডিশন দিয়া নাই এক্সপোজাৰ কন্ডিশন দিয়া নাই গতিকে আমাক মিনিমাম যেটো খুদিছে আমি কোড যাব লাগিব 300 kg per meter cube ঠিক আছে টেবুলখন এবাৰ চাই লব IS কোডতে আছে তাৰ পিছত a tintometer is used to determine which of the following water quality parameters tintometer কি জোখা যায় turbidity নে color yes color ঠিক আছে next for RCC construction the maximum size of coarse aggregate is limited to kiman low maximum size yes 20 mm limited the shape of stress strain curve of concrete rectangular parabolic none of these প্ৰথমে কি হয় প্ৰথমে parabolic যাব তাৰ পিছত 0.002 ৰ পৰা কি যাব yes rectangular parabolic মানে parabolic rectangular ঠিক আছে okay next the working stress method is also known as all of the options পোৱা নাই শুনামি critical method elastic method load factor method কি কোৱা হয় yes elastic method তাৰ পিছত the failure of an over reinforced concrete beam is due to over reinforced obviously কি হ'ব compression failure নে tension failure হা ইয়াতে খেলিমেলি লাগিব over reinforced beam হলে compression failure আহিব ঠিক আছে next if D and N are the effective depth and neutral axis respectively of a singly supported beam the lever arm of the beam is এটো একেবাৰে সৰু কোৱেশ্চন কি আছিল D minus N by 3 এটো স্মল d হ'ব ঠিক আছে নে প্লাস N by 3 আছিল কনফিউজ হৈছে নেকি তেনেহলে আপোনালোকে জনাওক মোক the working stress of a material is expected to be working stress equal to ultimate stress equal to yield stress less than yield stress more than yield stress the working stress of a material expected to be less than yield stress ঠিক আছে গ্ৰাফটো মনত আছে the maximum allowable percentage of tension reinforcement in RCC beam কিমান হয় maximum কৈছে ঠিক আছে yes 4% in percentage according to IS 456 2000 under the limit state of collapse the maximum compressive strain in concrete in axial compression is taken as এটো আপোনালোকে কৰিব লাগিব মই বাৰু পিছত টিক কৰি দি দিম PDF টো যেতিয়া দিম বাট এতিয়া কৰক
তাৰপিছত the design shear strength of concrete in RCC beam does not depends on cross sectional dimension of beam. Yes, কৰে area of steel ওপৰত কৰে grade of concrete ওপৰত কৰে but grade of steel ওপৰত depend নকৰে ঠিক আছে আমাক নট সুধিছে মনত ৰাখিব next the maximum spacing of shear reinforcement should not exceed 0.75 d where d is the diameter of bar subject to a minimum of কিমান 350 নে 300 yes 300 mm next question lintelor কাম কি lintel যে দিয়ে তাৰ purpose কি কৰিছে to support the wall above the opening একেবাৰে easy next the minimum and maximum value of the sectional area of longitudinal reinforcement for columns are this and this respectively minimum and maximum কৰিছে for column কিমান হ'ব 0.8% to 0.6% নে কিমান আৰে 0.8 to 6% ঠিক আছে তাৰ পিছত next আমাক কৈছে a RCC column is said to be short if the length to diameter ratio is বা length to least lateral dimension বুলি দিব পাৰে diameter বুলি দিব পাৰে গতিকে কুৱেশ্যনত কি সুধিছে হেমতে যাব বহুত বেছি চিন্তা কৰি নাথাকিব কিমান হ'ব less than 50 30 25 12 yes less than 12 for a number of columns constructed in a row the type of foundation provided is so number of column constructed in a row rough দিব strap দিব strip দিব কি দিব yes strip footing দিব নে strap দিব জনাওক এটো তাৰ পিছত the minimum thickness of load bearing RCC wall should be এটো আপোনালোকে মনত ৰাখিব লাগিব যে minimum thickness for load bearing RCC wall is 100 mm হল as per IS 1172 1963 the water required per head day for average domestic purpose bas domestic purpose or কাৰণে খুলিছে কিমান হয় 135 liter per capita আছিল নাই হা demand তাৰ পিছত according to IS 10500 2012 the permissible limit of total dissolved solid in drinking water TDS কিমান 500 mg per liter permissible limit লগতে আপোনালোকে suspended hardness chloride content alkalinity turbidity color taste and odor এইকেইটা এবাৰ চাই থৈ দিয়ক কুৱেশ্যন আহাৰ চান্সেছ আছে the acceptable limit for fluoride in drinking water is acceptable limit কিমান 1 mg per liter ঠিক আছে 1.5 কি আছিল cause of rejection ঠিক আছে তাৰ পিছত the minimum amount of dissolved oxygen required for the survival of aquatic animals in a stream is কিমান minimum dissolved oxygen কিমান থাকিব লাগে yes 4 ppm ঠিক আছে which of the following is the most commonly used disinfectant for water এটো একেবাৰে ইজি কি ইউজ কৰো আমি ক্লোৰিনেশন হয়নে ALAM is chemically aluminum hydroxide aluminum oxide aluminum chloride aluminum sulfate yes aluminum sulfate তাৰ পিছত which of the following is not a coagulant ferrous sulfate sodium aluminate ferric chloride হয়তো গুটেকিটা কোনটো নহয় yes sodium sulfate next question the rate of filtration in a slow sand filter এটা বস্তু মন কৰিব লিটাৰ per meter square per hour লিটাৰ per meter square per minute ইয়াতে আপোনালোকৰ অকমান চকুটো ভালদৰে ৰাখিব জানে কিন্তু কোট মিটাৰ স্কয়াৰ কোট মিনিট কৈ আছে কোট আৱাৰ কৈ আছে কোট ডে কৈ আছে কোট লিটাৰ কৈ আছে কোট মিটাৰ কিউব কৈ আছে এই বস্তুবোৰ যদি আপোনালোকে নাচাই পৰীক্ষাত সৰু কৰা বহুত ভুল হ'ব তো আমাক কি হ'ব ইয়াত yes 100 লিটাৰ per meter square per hour ঠিক আছে next question the minimum diameter of the manhole opening is minimum diameter 0.5 meter বা 500 mm the spacing between bars of a coarse screen during the sewage treatment process is about so coarse screen তাৰ কাৰণে কিমান আছিল 50 mm or more the greasy and other substances floating on the surface of a sewage is termed as কি কোৱা হয় scum হয় নে which of the following hydrocarbons has the lowest carbon content methane tar bitumen asphalt এটো মনত ৰাখিব মিথেনৰ কম হয় ওকে তাৰ পিছত the rain is called as acid rain when its pH is less than 4.5 ত কৈ যেতিয়া pH কমি যায় আমি কি কম acid rain বুলি কম এনে নরমাল ৰেইন ওয়াটাৰ নরমাল যিবোৰ ৰেইন হয় তাৰ pH কিমান থাকে জানে নে যদি জানে মোক এবাৰ জনাই দিয়ক তাৰ পিছত as per Environment Protection Act 1986 what are the permitted noise limits in decibels for the
সাইলেন্স জোন ডিউৰিং দ্য ডে টাইম এণ্ড নাইট টাইম এইটো মনত ৰাখক যে ডে টাইমত 50 ডেচিবেলছ আৰু ৰাতি 40 ৰেসপেক্টিভলি Next question, as per IS 456, the maximum spacing of star-wraps in a beam should not exceed. So, tinta homework disu. Etu korok. What is the maximum permissible limit of diffraction in beam as per IS 456? Aru eta korok. Etu. In water demand, the hourly variation factor is usually taken as 1.5, 1.8, 2.0, 2.7. Ei tinta korok. ঠিক আছে তাৰ পিছত আৰু কিবা কোৱেশ্চন বাছি গল নেকি নাই আজি ইমানখিনি কৰো যেটো এক্সামৰ ওচৰ চাপিছে ভালদৰে এই কোৱেশ্চন কেইটা কৰক ইয়াৰ পৰা দুটা তিনটা কোৱেশ্চন হয়তো পাই যাব পাৰে ঠিক আছে থ্যাংক ইউ আমি আৰু এটা লাষ্ট ক্লাছ লম জেনাৰেল ষ্টাডিজৰ ওপৰত আজি ৰাতি বা কালি পুৱা পাই যাব কেইটামান সিলেক্টেড কোৱেশ্চন আছে যাতে পৰীক্ষাত গৈ ডাইৰেক্ট আপোনালোকে হেখিনি কৰিব পাৰে থ্যাংক ইউ